Longri longpat arlo sorkar pen ason ason kachingthur asai kedengpon lake isi kemesen asai amolo. Bonta kedotang ason along kapachingthur asai kedengpon thu nangji adim along puthot kapanahokpon thu mate kaprek adim along katerekpon thu pu abangke mathadam-etlo tangte rat akhi kapanahok asonsi chemandet. Lasonsi Karbi Anglong arlo ason ason asai kam ahin pen kepachingthurponji aphan pura Diphu Medical College ason thakthaksi Engineering College pen danglok B.Ed College, Veterinary College kekim kerangponji aphan sorkar ahin pen saidengponlo. Laso ateng pen Veterinary College kekim kerangji aphan abangke Manja alongsi adim aklong pathikponlo. Bonta lang-iktha lahai a-visual. Non nanglitum kethekponlong a-visual lake Manja ahavar along kedo ason ason sorkar asai kam pen kepathirpontang adim alonglo. Bangso a-visual along kedo lake veterinary asai kam angkang kedo Buffalo Breeding Project, Cattle Demonstration Farm, Fodder Farm, ICDP mate Intensive Cattle Development Project lapen TMS mate dairy ahemlo. Bangso adim along kedamtang apor pen kuti kuti atangka padamsi kemeji ason an asai dengponlo. Bonta lake do-an kachingthurtang ason amung ta Veterinary College kekimji ajoine pen kanahok-etji angringsi nangdobomlo. Jongsi lason thom kachingthurtang adim alongsi Veterinary College ahem kekim binonglo pulo tangte kedo-an kuti kuti atangka abangke nahokpo. Lapen lake nahok le labangso ason pathirdam thuji sitame kuti kuti atangka panahok thunangpo. Isi kemanghumeme alam abangke Karbi Anglong arlo lapu-an longle kehumrui angbong setame Veterinary College kekim kerangji adim aklong longledetlo ma? Mate bangso adim longvek tong Veterinary College kekimvekji pu aphan chotlo. Jongsi lapuson kachingthur adim along priponle pulote ko-ansi chingthurpon unpo. Jongdamme Manja along kedo Buffalo Breeding Project lake kedamtang 2014 aningkan Khorsing Ingti Assam HAD Minister kikhibom ahutsi Silonijan along pen vanlo. Bonta non ningkan sirkep plengdet pen kachingthur chit ahut puthot bangso adim pen terekpon thuvoiphit pulote puthot katikuk nangdothupo. Jongsi kedotang kethirtang adim abangke padothu pen non akimi kekim kerangji Veterinary College abang kaprek adim along ande kimrangdamthu asonte ansose kachingthur ahin paprangpon thuji. News report, Karbi Anglong Live.